Chadiskarine Vanchakalpatarubhyascha kripa sindhubayevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading Krishna book and we're on this very powerful chapter where a message is being delivered from Krishna to the Gopis of Vrindavan. แล้วก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะแล้วเราก็อยู่ในบทที่สำคัญเป็นบทที่กฤษณะเนี่ยส่งบทความเนี่ยมาให้กับพวกโกปีที่วรินดาวัน So Uddhava had been given the task to bring the message from Krishna to give to the Gopīs. อุดวาเนี่ยได้รับมอบหมายให้นำสารจากกฤษณะเนี่ยนำข้อความจากกฤษณะเนี่ยมาส่งให้กับพวกโกปี And Uddhava decided that it would be better for him to read it himself to the Gopīs rather than give it to them. He himself read it out to the Gopīs. และอุดวาเนี่ยก็คิดว่ามากกว่าการที่ตนเองเนี่ยจะให้พวกโกปีไปนั่งอ่านเองเนี่ยคือตัวเองจะอาสาเป็นคนที่อ่านจดหมายนั้นให้พวกโกปีฟัง Uddhava is highly intelligent and he's like the secretary of Lord Krishna and he's also disciple. He's a disciple of Brihaspati. อุดวาเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทมากของกฤษณะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของBrihaspati. Brihaspati is the guru of the demigods. Brihaspati เนี่ยเป็นพระอาจารย์ของเราเทวดา So demigods are always very intelligent people. เราเทวดาเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีปัญญา So Uddhava was reading the message to the Gopis and he told them, first of all, how Lord Krishna told them that it's impossible for us to be separated from each other. He said, because I'm everywhere. แล้วก็ข้อความนั้นเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราเนี่ยจะแยกกันเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยฉันเนี่ยอยู่ทุกคนทุกแห่ง Yes, Krishna is everywhere in everything. So he's wherever the Gopis are, he's in their hearts and he's outside their hearts. He's everywhere. So he's with them. เพราะนั้นที่ไหนที่มีพวกโกปีเนี่ยกฤษณะเนี่ยก็อยู่ที่นั่นไม่ว่าเพราะว่ากฤษณะอยู่ในใจของพวกเขาแล้วกฤษณะก็ปรากฏทุกที่ที่พวกเขาปรากฏเพราะฉะนั้น Of course, this kind of knowledge is not very meaningful to the Gopis. ก็แน่นอนว่าความรู้ประเภทนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความหมายมากนักสำหรับพวกโกปี The Gopis are attached to the personal form of Krishna. เพราะพวกโกปีเนี่ยมีความยึดติดอยู่กับรูปลักษณ์ของกฤษณะ They're not attached to the impersonal feature of Krishna. แล้วเพราะว่าพวกนางเนี่ยไม่ยึดติดอยู่กับภาพที่ไร้รูปลักษณ์ของกฤษณะ You cannot have a loving relationship with the impersonal feature of Krishna. เพราะว่าความสัมพันธ์แบบความรักเนี่ยมันจะไม่สามารถมีได้กับคนที่ไม่มีรูปลักษณ์ But the Gopis, they want the personal relationship. They're attached to Krishna as a person. They're not attached to his energies. They're attached to Krishna, the person. แต่ว่าพวกโกปีเนี่ยคือหลงรักกฤษณะแบบที่พระองค์เนี่ยทรงมีรูปลักษณ์ All right, so we're hearing this from the Krishna book. So Prabhupada has written that love of Krishna or Krishna consciousness is therefore the perfection of real knowledge. ความรักเจ้าพระพันทรงเขียนนะบอกว่าความรัก
ของความสำเร็จในขบวนการกฤษณจิตสำนึกเนี่ยก็คือความรักที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้าเมื่อพัฒนาความรักที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้า So it's a perfection of knowledge in understanding things in reality as they are. ความสมบูรณ์ของความรู้ในการเข้าใจสัจธรรมหรือว่าเข้าใจสิ่งแบบที่มันเป็นอยู่ Our mind can never be vacant, it can never be empty. แต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยมันไม่เคยจะว่างเปล่า There will always be some kind of thought coming in the mind. มันจะมีความคิดเนี่ยเข้ามาในจิตใจของเราอยู่เสมอ And whatever we're thinking, it will be concerned with the 8 elements of the material energy. อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดอยู่เนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์อยู่กับธาตุทั้ง8ของพลังงานวัตถุ We're always thinking about the material world. เราจะคิดถึงโลกวัตถุนี้อยู่เสมอ So we think about the different objects of this material world. Some are gross physical objects and some things are subtle. และบางอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นในแบบละเอียดและบางอย่างมันก็จะเป็นแบบหยาบ So somebody who understands the nature of the mind and these thoughts, then this person is actually a wise person. แล้วการคิดของผู้คนเนี่ยหรือว่าการกระทำของเขาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าบุคคลนี้เนี่ยเป็นคนฉลาดหรือไม่ And this kind of person will surrender unto Krishna. บุคคลประเภทนี้สิโรราบต่อคริชนาหรือไม่ There's a verse like that in the Bhagavad Gita. มันมีสโลกแบบนั้นอยู่ในหนังสือภควตกีตา Krishna says, after many births and deaths, one who is actually in knowledge surrenders to me. คริชนาทรงตรัสไว้ว่าหลังจากตายแล้วเกิดหลายต่อหลายชาติบุคคลผู้มีปัญญาเนี่ยเขาจะสิโรราบต่อพระองค์ So the Gopīs, they represent this perfect stage of knowledge. อาจารย์พวกโกปีเนี่ยเป็นตัวแทนของระดับสาวกที่สมบูรณ์ The Gopīs are not just some mental speculators. พวกโกปีเนี่ยไม่ได้เป็นนักคาดคะเนธรรมดาทั่วไป Their minds are always on Krishna, thinking about Krishna. แล้วจิตใจของพวกนางเนี่ยคือคิดถึงกฤษณะอยู่เสมอ We should understand that the mind is the energy of Krishna. แล้วควรเข้าใจว่าจิตใจเนี่ยมันเป็นพลังงานของกฤษณะ All the different elements of the material nature are all Krishna's energy. And so the mind is one of the 8 elements. So that's also the energy of Krishna. นั้นพลังงานทุกประการเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในส่วนของพลังงานที่มาจากกฤษณะเพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพลังงานเหล่านั้นด้วย So anybody who is able to think and to feel for something and to want to get something very strongly, then they cannot be separated from Krishna. เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ความคิดความรู้สึกแล้วก็ความต้องการเนี่ยคือกฤษณะอยู่เสมอเนี่ยเขาผู้นั้นเนี่ยจะไม่มีการห่างเหินไปจากพระองค์ Right? There's different stages of the mind, how the mind becomes attached to something. There's 3 stages. The first stage is called where we think about something. So the Gopīs are thinking about Krishna. เพราะฉะนั้นการที่เราจะยึดติดหรือว่าจิตใจเราจะจดจ่อกับสิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีอยู่3อย่างด้วยกันเมื่อ3อย่างนั้นเนี่ยไปอยู่กับสิ่งนั้นมากๆมันจะทำให้เราเริ่มมีความยึดติดสิ่งแรกที่เริ่มเนี่ยก็คือเริ่มจากการคิดพวกโกปีเนี่ยจะคิดถึงกฤษณะอยู่เสมอ And then the next stage, after thinking about something or someone for a long time, then you start to have feelings for them. แล้วจากการที่เราเนี่ยคิดถึงสิ่งนั้นหรือว่าคนคนนั้นเนี่ย
บ่อยๆมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกกับคนคนนั้นต่อคนคนนั้น So Gopis also had feelings for Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วพวกโกปีเนี่ยจึงมีความรู้สึกต่อ Krishna And when that attachment is so strong, it's more than feeling. We come to the point willing, where we have to get something. We have to be with Krishna. และเมื่อคิดมากๆจนทำให้มีความรู้สึกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากความรู้สึกคือมันจะมาถึงระดับแห่งความต้องการก็คือเมื่อรู้สึกมากๆเนี่ยก็จะรู้สึกต้องการอยากได้อยากเจอ But Prabhupada explains that when we can understand our eternal relationship with Krishna, then that is called Krishna consciousness. และพระพานทรงอธิบายบอกว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยรู้หรือว่าเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ Krishna เนี่ยอันนั้นเรียกว่า Krishna จิตสำนึก And the disease condition is where we cannot understand our relationship with Krishna. แล้วสถานะป่วยที่เราเป็นอยู่ก็คือเนื่องจากเราเนี่ยไม่สามารถเข้าใจความสัมพันธ์ของเรากับ Krishna ได้ So when we cannot understand our relationship with Krishna, that's the stage of Maya. That's the contaminated stage. ระดับที่เราเนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจความสัมพันธ์ของเรากับ Krishna ได้เนี่ยอันนั้นเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับมายา But the Gopis are they're always in pure transcendental knowledge. แต่ว่าพวกโกปีเนี่ยพวกนางเนี่ยอยู่ในระดับแห่งการรู้ตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ So their minds are always Krishna conscious. เพราะฉะนั้นจิตใจของพวกเขาเนี่ยเป็น Krishna จิตสำนึกอยู่เสมอ Prabhupada gives an example. He said, just like there's no separation between fire and air. เหมือนกับมันไม่มีความแตกต่างกันระหว่างไฟกับอากาศ You cannot have fire where there's no air. There has to be air before you can have a fire. ว่าถ้าที่ไหนจะมีไฟเนี่ยที่นั่นจะต้องมีอากาศหรือมีลมซะก่อนถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยมันจะไม่สามารถก่อไฟได้มันจะไม่สามารถมีไฟได้ So in the same way, there's no separation between Krishna and the living entities. ในทำนองเดียวกันเนี่ยมันก็จะไม่มีความแตกต่างไม่มีการห่างเหินระหว่าง Krishna แล้วก็ดวงวิญญาณ When the living entities forget Krishna, then they're not in their healthy or normal condition. เมื่อสิ่งมีชีวิตลืมความสัมพันธ์ของตนกับ Krishna เนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยไม่อยู่ในสภาพแบบว่าแข็งแรง But the Gopis, they're always thinking of Krishna. สำหรับพวกโกปีแล้วเนี่ยพวกนางเนี่ยคิดถึง Krishna อยู่เสมอ So they're on the absolute stage of perfection and knowledge. ฉะนั้นพวกนางเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับสมบูรณ์สูงสุด And the people who are philosophers, speculators, they sometimes think that the path of devotion is just for less intelligent people. เพราะฉะนั้นนักปรัชญาหรือว่านักคาดคะเนเนี่ยเขาก็จะคิดว่าวิธีทิพย์เนี่ยหรือวิธีปฏิบัติตรงนี้เนี่ยมีไว้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีปัญญา Because they see devotees singing and dancing, so they think we're just sentimental, we don't have any knowledge, we're not intelligent. เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นสาวกทำกันก็คือการร้องเพลงแล้วก็เต้นรำพอเขาเห็นเช่นนี้เนี่ยเขาคิดว่าอ๋อพวกนี้เนี่ยโดนล้างสมองมาหรือว่าแบบว่าไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับปรัชญาอะไรสักเท่าไหร่ Just like 500 years ago, Lord Chaitanya was chanting and people thought he was just a sentimentalist. เหมือนกันเมื่อ500 ปีที่แล้วเนี่ยพระองค์เจ้าใจตัญญาสวดมนต์แล้วก็เต้นรำบางคนเขาก็จะคิดว่าอ๋อพระองค์เนี่ยทรงเป็นบ้าไปแล้ว
But we should know that these people who say we are less intelligent, we say they're less intelligent. แต่ที่จริงแล้วเนี่ยบุคคลที่เขากล่าวว่าเราเนี่ยมีปัญญาน้อยเนี่ยเราเนี่ยแหละจะบอกว่าเขานั่นแหละมีปัญญาน้อย Because whatever knowledge these people have, it's not perfect, because they have not become, they don't do bhakti, and they don't know bhakti, so their knowledge is not perfect. เพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีความรู้ที่สมบูรณ์เพราะว่าพวกเขาไม่ทำบัคติเพราะความรู้ที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะพัฒนาคนให้มาปฏิบัติบัคติ But when we forget our eternal relationship with Krishna, that's when there's separation from Krishna. เมื่อเราเนี่ยลืมความสัมพันธ์ระหว่างเรากับกฤษณะเนี่ยตอนนั้นมันทำให้ความห่างเหินของเรากับกฤษณะเนี่ยเกิดขึ้น But this is actually illusion, because there's no separation. แต่อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความหลงเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่มีความห่างเหินระหว่างดวงวิญญาณสิ่งมีชีวิตกับกฤษณะ So the Gopīs, they were not in that illusion. They were not in any illusion about life. แต่ว่าพวกโกปีเนี่ยไม่ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในความหลง So there was no separation. The Gopīs could not be separated from Krishna. แล้วก็มันก็ไม่มีความห่างเหินจากพวกโกปีกับกฤษณะด้วย So Uddhava continues to read the message from Krishna. เพราะฉะนั้นอุดดาวาเนี่ยก็เริ่มอ่านข้อความจากกฤษณะต่อไป And so Krishna is written, nothing is separate from me. กฤษณะเขียนว่าไม่มีอะไรห่างเหินจากฉันห่างไกลจากฉัน The whole cosmic manifestation is resting on me. ปรากฏการณ์จักรวาลทั้งหมดเนี่ยมันพักพิงอยู่ที่ข้า And it's not separate from Krishna. แล้วก็ไม่ได้ห่างไกลไปจากกฤษณะ And before the creation, Krishna says, I was existing. แล้วก่อนปรากฏการณ์จะเกิดขึ้นเนี่ยข้าก็มีอยู่กฤษณะทรงบอกว่าพระองค์ทรงมีอยู่ So this is in the Vedic literature, in the scriptures, the Vedas, it's also written like that. นี่นะได้กล่าวไว้ในพระเวท Eko Narayana Asin na Brahma na Ishanaha. Before creation, there was only Narayan. There was no Brahma and no Shiva. แต่พระเวทได้กล่าวไว้ว่าก่อนการเกิดปรากฏการณ์ขึ้นเนี่ยมีแค่พระองค์เจ้านารายณะองค์เดิมเท่านั้นยังไม่มีพระพรหมหรือว่าพระศิวะ The whole cosmic world is manipulated, is under the control by the three modes of material nature. เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้เนี่ยปรากฏการณ์จักรวาลที่เป็นอยู่นี้นะมันอยู่ภายใต้การควบคุมของ3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ So Brahma is the incarnation of passion, and he did the secondary part. He created the secondary part of the creation. The first part is done by Vishnu, the secondary part is done by Brahma. ส่วนแรกของปรากฏการณ์เนี่ยทำโดยปรากฏโดยพระวิษณุแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยสร้างโดยพระพรหม So Prabhupada said this is also confirmed by Shankaracharya. ศิลปภานทรงอธิบายบอกว่าอันนี้เนี่ยได้รับการยืนยันโดยสังฆาจารย์เช่นกัน Shankaracharya said Narayana Parovyaktat, that Lord Narayan means also Lord Vishnu, is transcendental beyond this cosmic creation. นารายณะก็หมายถึงพระวิษณุองค์เดียวกันเขาบอกว่าท่านทรงเป็นพระเจ้าองค์แรก
So nothing in the world is separate from Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงไม่มีอะไรในปรากฏการณ์จักรวาลนี้เนี่ยที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Krishna หรือมันห่างเหินไปจาก Krishna. But Krishna is not visible in everything. แต่ว่า Krishna เนี่ยอาจจะทรงไม่ได้มองเห็นอยู่ทุกคนทุกแห่งหรือว่าทุกที่ This is one of the mysteries of Krishna. อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษของ Krishna. He's everywhere and he's in everything, but he's not visible. พระองค์ทรงอยู่ทุกคนทุกแห่งพระองค์ทรงปรากฏอยู่ทุกที่แต่พระองค์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ So Krishna creates and he maintains and then he annihilates the whole material world. เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้สร้างทรงเป็นผู้ดำรงรักษาแล้วก็ทรงเป็นผู้ทำลายใช่ไหมคะ And Krishna does this by expanding himself in different incarnations. และพระองค์เนี่ยก็ทรงกระทำสิ่งนี้เนี่ยโดยภาคแบ่งแยกของพระองค์ Everything is Krishna. ทุกสิ่งทุกอย่างคือ Krishna. Everything depends on Krishna. ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ Krishna. But Krishna is not seen in the material energy. แต่ว่า Krishna เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นในพลังงานวัตถุ So that's why it's called Maya or illusion. เราจึงเรียกสิ่งนั้นว่ามายาหรือว่าความหลง In the spiritual energy, Krishna can be seen at every step and every circumstance. แต่ในโลกทิพย์เนี่ยที่เต็มไปด้วยพลังงานทิพย์เนี่ยที่นั่นเนี่ยทุกคนจะสามารถเห็น Krishna ได้ในทุกย่างก้าว So this kind of understanding, this is seen by the Gopīs. เพราะฉะนั้นความเข้าใจแบบนี้เนี่ยมันเป็นความเข้าใจของพวกโกปี So although Krishna is above the cosmic manifestation, he is completely, although Krishna is always above the Krishna is always above the cosmic manifestation. Krishna เนี่ยทรงอยู่เหนือปรากฏการณ์จักรวาลทั้งหลาย And that cosmic manifestation is fully dependent on Krishna. แล้วก็ปรากฏการณ์ทางจักรวาลทั้งหลายเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับ Krishna. And the living entity is also aloof. He's also aloof from the material life, from the material world. แล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลวัตถุ Because the living entity is a spirit soul, but he has a material body, and the material body depends on the material world. แล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปรากฏการณ์ทางวัตถุด้วยเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็เป็นดวงวิญญาณที่เป็นทิพย์แล้วก็เป็นบุคคลที่ขึ้นอยู่กับโลกทิพย์ So in the Bhagavad Gita, it is described how the material world is accepted as the mother of all living entities. ในพระคัมภีร์ได้มีการอธิบายว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับมารดาสำหรับสิ่งมีชีวิต And Krishna is the father. และกฤษณะเนี่ยเปรียบเสมือนกับบิดา Just like the father puts the seed into the mother. เหมือนกับคุณพ่อเนี่ยที่จะส่งเมล็ดพันธุ์ไปให้กับคุณแม่ So the seed is containing the living entity, and the father puts that into the womb of the mother. แล้วก็คุณพ่อเนี่ยก็จะส่งเมล็ดพันธุ์ไปในครรภ์ของมารดา So in the same way, Krishna puts all the living of the material nature. เหมือนกันกฤษณะก็ส่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยไปให้กับโลกวัตถุที่เป็นไปให้กับธรรมชาติวัตถุนางก็เป็นแม่
and they come out in different bodies according to their different activities. แล้วสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะได้รับร่างแตกต่างกันออกไปตามผลกรรมหรือตามกิจกรรมที่เขาเคยทำไว้ในอดีตชาติ But in every situation, the living entity is above the material conditioned life. แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่เหนือพลังงานวัตถุ So Prabhupada said, just like if we study our own bodies, we can understand how the living entity is aloof from the body. พระพันบอกว่าถ้าเกิดว่าเราศึกษาเกี่ยวกับร่างกายนี้ดีๆเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าความจริงสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่เหนือร่างวัตถุนี้อย่างไร All the actions of the body take place by the interactions of the modes of nature. ทุกร่างเนี่ยจะได้มาจากการที่เขาเนี่ยจากปฏิกิริยาที่เขามีต่อธรรมชาติวัตถุ And we can see how changes are taking place in our body every moment, all the time. แล้วเราก็สามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนี้อยู่ตลอด But the spirit soul doesn't get affected. It's above all this. Spirit soul doesn't change, just the body changes. แต่ว่าดวงวิญญาณเนี่ยหรือว่าตัวเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเราที่เราเรียกว่าเป็นตัวเราที่แท้จริงเนี่ยคือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย So we cannot create and we cannot destroy any of the actions of the material nature. เราไม่สามารถสร้างหรือเราไม่สามารถทำลายเกี่ยวกับพลังงานวัตถุได้ We're trapped by the material body. เราตกกระป๋องมาในร่างวัตถุนี้ And in material life, we have 3 different conditions. เราโดนกับดักจากร่างวัตถุนี้และร่างวัตถุนี้เนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่3ข้อ One is awake, one is asleep, and the other is unconscious. ก็คือการตื่นการนอนแล้วก็การไม่มีสติ So in all these 3 conditions, the mind will still be acting. ถึงแม้ใน3สถานะนี้ก็แล้วแต่จิตใจของเราเนี่ยจะยังคงทำงานอยู่ตลอดยังตื่นตัวอยู่ The living entity he may be sleeping or dreaming, but he sees he sees something, and he sees it as real, although it may be dreaming. ถึงแม้ว่าสิ่งมีชีวิตหรือตัวเราเนี่ยจะนอนอยู่ก็แล้วแต่ในระหว่างที่เรานอนเนี่ยเราก็ยังเห็นอะไรอยู่เราก็ยังรับรู้ยังอะไรอยู่แบบถึงแม้ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของความฝันก็แล้วแต่ In his dream, he's thinking it's real, but it's not real. It's just the illusion. แล้วขณะที่เราเนี่ยอยู่ในความฝันเราก็จะคิดว่าอันนี้มันคือความจริงแต่จริงๆก็คือมันเป็นแค่ความฝัน And when we're awake, we see the same thing, and we see it's not real. แล้วเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่มันคือความหลงนี่นะมันเป็นแค่ความฝัน So sometimes it's according to our consciousness, sometimes we will accept something is real and something is not real. ดังนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็จะยอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจริงและบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่จริง And it could be the same thing, but because we're sleeping, we're thinking it's real, and because we're not sleeping, we're thinking it's not real. แล้วบางครั้งเนี่ยเราหลับอยู่เราก็ตอนในขณะที่เราหลับเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นจริงแต่ขณะที่เราตื่นมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ความจริง So people who do who like to speculate on philosophy or who do Sankhya Yoga, they will talk about these things. เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเกี่ยวกับ
ในแนวทางของปรัชญาหรือว่าชอบสนใจเกี่ยวกับสังเขโยคะเนี่ยเขาก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ So the Sankhya yogis, they will do great austerities and penances to try to get the conclusion. แล้วเขาก็จะพยายามหาข้อสรุปจะพยายามปฏิบัติสมถะเพื่อเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะพยายามหาข้อสรุป They will practice controlling the senses and doing renunciation to try to come to the conclusion. เขาจะพยายามปฏิบัติความเพียรปฏิบัติสมถะต่างๆเพื่อให้ได้บทสรุป So all these different methods of trying to understand the goal of life, they're all like different rivers, and Krishna is like the ocean. เพราะฉะนั้นวิธีทางในการปฏิบัติเพื่อเข้าใจสัจธรรมสูงสุดเนี่ยแต่ละวิธีการเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับแม่น้ำแต่ละสายแล้ว Krishna เนี่ย Krishna is like a river. No, Krishna is the ocean. Ocean, okay. Krishna เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นมหาสมุทร And the rivers flow down to the ocean. แล้วแม่น้ำสายต่างๆเนี่ยมันก็จะไหลมารวมกันที่มหาสมุทร So when people are trying to get more knowledge, they're actually flowing toward Krishna. เพราะฉะนั้นเวลาผู้คนพยายามพัฒนาความรู้ตรงนี้เนี่ยนั้นหรือว่าการปฏิบัติในแต่ละพิธีเนี่ยนั้นก็หมายความว่าจุดมุ่งหมายของเขาก็คือเขาจะค่อยๆไหลแล้วก็ไปถึง Krishna. And so after many births, they try for many lifetimes, and finally they may come to Krishna. That's perfection. หลังจากที่เขาเนี่ยได้มีความพยายามหลายต่อหลายชาติแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะได้รู้ถึงสัจธรรมสูงสุดว่าคือ Krishna. So in the Bhagavad Gita, in the 12th chapter of the Bhagavad Gita, Krishna says, Klesho dekatarastesham avyakta sakta chetasam. Krishna said, people are on the path, they're trying to understand me. Krishna ตรัสในพระคัมภีร์คีตาบอกว่าผู้คนเนี่ยพยายามเข้าใจข้า But if people try to come to me without any bhakti, they'll find it very difficult. There will be a lot of trouble. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยพยายามที่จะเข้าถึงฉันโดยที่ไม่มีบัคติเนี่ยมันจะเป็นการยากมาก So Krishna cannot be understood unless you come to bhakti. You have to come by bhakti to understand Krishna. เพื่อที่จะเข้าใจ Krishna ได้เนี่ยจะต้องมาปฏิบัติบัคติไม่งั้นมันจะเป็นการยากมากที่จะเข้าใจพระองค์ So there are three paths in the Bhagavad Gita. ในพระคัมภีร์คีตาเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3ส่วน There's Karma Yoga, Jnana Yoga, and Bhakti Yoga. จะมีในส่วนของKarma Yoga, Jnana Yoga แล้วก็ Bhakti Yoga. So if someone's very attached to the results, then they have to do actions which will bring them. They'll have to do actions which will bring them to bhakti. ถ้าเกิดว่าบุคคลที่มีความยึดติดกับผลของงานมากๆเนี่ยสำหรับบุคคลประเภทนั้นเนี่ยเขาควรที่จะทำกิจกรรมที่จะทำให้เขาเนี่ยมาถึงระดับบัคติ And people who are very addicted to philosophical speculation, they should also act in a way that they will come to bhakti. และสำหรับบุคคลที่ยึดอยู่กับปรัชญาเนี่ยเขาก็ควรที่จะทำกิจกรรมที่จะทำให้เขาเนี่ยมาถึงระดับบัคติ So karma yoga is different from ordinary karma. เพราะฉะนั้น karma yoga เนี่ยต่างจาก karma โดยทั่วไป And jnana yoga is also not the same as ordinary jnana. แล้ว jnana yoga เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงjnana หรือความรู้ธรรมดาทั่วไป So in the 18th chapter of the Bhagavad Gita, Krishna says
that only by devotion can we come to understand Krishna. ในบทที่18ของพระคัมภีร์ตาเนี่ยจะซึ่งเป็นในส่วนของบทสรุปเนี่ยได้บอกไว้เลยว่าในการที่จะเข้าถึง Krishna เนี่ยคือสามารถทำได้โดยการปฏิบัติบัพติเท่านั้น So the Gopīs, they achieved this perfectional stage of devotion. พวกโกปีเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับความสมบูรณ์สูงสุดแห่งการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระเจ้า The Gopīs were not big scholars or philosophers. พวกโกปีเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ They didn't want to know anything. All they wanted to know was Krishna. แล้วเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะรู้อะไรมากสิ่งที่เขาอยากรู้เพียงอย่างเดียวเลยนั่นก็คือ Krishna. So in the Vedas it says, simply by knowing Krishna, we automatically get all the other knowledge. แล้วได้กล่าวไว้ว่าแค่จากการที่เรารู้จัก Krishna เนี่ยมันจะทำให้ความรู้ประการอื่นๆทั้งหมดเนี่ย If one knows Krishna, then he knows everything you need to know. ถ้าบุคคลรู้ Krishna เนี่ยนั่นหมายความว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยได้รู้สิ่งที่เขาควรที่จะรู้ And if one doesn't know Krishna, it doesn't matter what you know, it's not useful, it's not perfect. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้ Krishna เนี่ยนั่นมันหมายความว่าความรู้ของเขาผู้นั้นเนี่ยยังไม่สมบูรณ์หรือว่ายังมันจะไม่เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวเขา So Uddhava keeps reading Krishna's letter. อุดดวาก็อ่านจดหมายของ Krishna ต่อไป And he said, transcendental knowledge of the Absolute is no longer necessary for you Gopīs. ความรู้สูงสุดเกี่ยวกับสัจธรรมเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต่อไปสำหรับพวกโกปี Krishna tells the Gopīs, I know you were used to loving me from the very beginning of your life. Krishna บอกกับพวกโกปีว่าฉันรู้ว่าพวกเธอเนี่ยรักฉันมากตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกของชีวิต Knowledge of the absolute truth is actually meant for persons who want liberation. ความรู้เกี่ยวกับสัจธรรมเนี่ยมันหมายไว้สำหรับบุคคลที่ต้องการความหลุดพ้น But if somebody loves Krishna, if they have love for Krishna, then they're already liberated. แต่ว่าถ้าใครที่รัก Krishna เนี่ยบุคคลผู้นั้นเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่บรรลุความหลุดพ้นแล้ว This is said in the Bhagavad Gita. อันนี้นะได้ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ตา Anyone who's doing devotional service is on the transcendental platform. บุคคลที่ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยบุคคลผู้นั้นถือว่าอยู่ในระดับทิพย์ So the Gopīs, they didn't feel any pain of material existence. สำหรับพวกโกปีแล้วเนี่ยเขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางจักรวาล But they felt the pain of separation from Krishna. แต่ความเจ็บปวดเดียวที่เขารู้สึกเนี่ยก็คือความเจ็บปวดแห่งการที่ต้องห่างเหินจาก Krishna. So Krishna told the Gopīs that I have separated myself from you just to increase your love for me. Krishna ก็บอกกับพวกโกปีว่าข้าเนี่ยทำตัวห่างเหินจากพวกเธอเพื่อที่จะให้ความรักของพวกเธอเนี่ยมันเพิ่มพูนขึ้นมา Now, because I am away from you, you will be thinking you're meditating on me more. ตอนนี้เนี่ยข้าเนี่ยห่างไกลจากพวกเธอก็จะทำให้พวกเธอเนี่ยคิดถึงฉันคิดถึงข้าแล้วก็ทำสมาธิที่ข้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้น So the Gopīs, they're in the highest level of meditation. พวกโกปีเนี่ยอยู่ในระดับ
การทำสมาธิที่สูงสุด Yogis don't do much devotional service. พวกโยคีเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำการอุทิศตนเสียสละรับใช้มากนะ What they like to, yogis, they just want to meditate. พวกโยคีเนี่ยจะชอบการทำสมาธิ But they don't know that the perfection of the yoga meditation is devotion. เขาหารู้ไหมว่าความจริงเนี่ยจุดมุ่งหมายสูงสุดของการทำสมาธิคือการได้มาปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระผู้เป็นเจ้า So the Gopīs constantly meditating on Krishna is the topmost yoga. เพราะฉะนั้นพวกโกปีเนี่ยที่จิตใจจดจ่ออยู่กับคริชนาเนี่ยพวกเขาถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติโยคะในระดับสูงสุด And Krishna knows about the nature of women. คริชนาเนี่ยทรงทราบดีเกี่ยวกับธรรมชาติของผู้หญิง When a woman has a lover and the lover is away from her, then she'll think of him more in meditation than when he's present before her. ถ้าเกิดว่าคู่รักของนางเนี่ยยิ่งห่างไปจากนางมากเท่าไหร่มันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยยิ่งคิดถึงเขาผู้นั้นมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยรู้จุดตรงนี้รู้ถึงความคิดของผู้หญิงคริชนาก็เลยทำแบบนี้ So Krishna wanted to teach the common people by his teachings to the Gopīs. อาจารย์คริชนาเนี่ยอยากจะสอนคนทั่วไปว่าอยากจะสอนคนทั่วไปโดยการกระทำของพระองค์ต่อพวกโกปี If somebody is always in trance like the Gopīs, then he will certainly get the lotus feet of Krishna. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยอยู่ในระดับแห่งความปลื้มปิติสุขทิพย์เหมือนกับพวกโกปีเนี่ยเขาผู้นั้นเนี่ยจะได้รับคริชนาอย่างแน่นอน And Lord Chaitanya taught people to follow in the footsteps of the Gopīs by doing Vipralamba Seva or service in separation. แล้วคริชนาเนี่ยก็สอนพวกโกปีว่าการทำการรับใช้แบบวิปลัมบาเนี่ยมันเป็นการรับใช้ในอารมณ์แห่งความห่างเหิน And the 6 Goswamis also did this worship of Krishna in the same way. แล้วพวกโกสวามีเนี่ยท่านก็สอนเราว่าให้ปฏิบัติการรับใช้แบบนี้ต่อคริชนาเช่นกัน They were always serving Krishna in the mood of the Gopīs in separation from Krishna. เพราะพวกท่านเนี่ยก็ทำการรับใช้คริชนาในด้วยอารมณ์แห่งความห่างเหินจากคริชนาคืออารมณ์ของแบบพวกโกปี So there's the song, the Goswami Astikam, 8 verses which describe the activities of the Goswamis. จะมีบทเพลงอยู่บทหนึ่งที่จะร้องเกี่ยวกับกิจกรรมของพวกโกสวามี Srinivasacharya, he wrote the song about the 6 Goswamis. ท่านสรีนิวาสอาจารย์เนี่ยท่านได้เขียนบทเพลงนี้เกี่ยวกับโกสวามีทั้ง6ท่าน And he described all the activities of the Goswamis. และท่านก็ได้อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราโกสวามีเนี่ยทำกัน He says the Goswamis were always absorbed in the ocean of transcendental feelings in the mood of the Gopīs. ท่านได้อธิบายบอกว่าโกสวามีเนี่ยพวกท่านจะอยู่ในมหาสมุทรแห่งความรักในอารมณ์ของความห่างเหินจากคริชนาเหมือนกับพวกโกปี And they used to live in Vrindavan, and they would look for Krishna, and they would cry, "Oh Krishna, where are you? Where are you, Krishna?" พวกท่านเนี่ยจะอยู่ที่วรินดาวันแล้วก็จะมองไปทุกทีแล้วก็จะร้องออกมาว่าโอ้คริชนาพระองค์ทรงอยู่ที่ไหนพระองค์ทรงอยู่ที่ไหน
And where are you, Srimati Radharani? แล้วก็จะถามว่าสิมาติรารานี้นางอยู่ที่ไหน But they never said, they would never say, we have seen, now we have seen Radha and Krishna. แต่ว่าพวกท่านเนี่ยจะไม่พูดเลยว่าพวกเราเนี่ยเคยเห็นราดาเคยเห็น And they never said, because we have seen Radha and Krishna, so our mission is successful. พวกท่านไม่เคยพูดว่าตอนนี้ข้าได้เห็นราดาแล้วข้าได้เห็นกฤษณาแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราประสบความสำเร็จแล้ว And their mission always remained incomplete. It was not fulfilled. And they never met Radha and Krishna. พวกท่านจะบอกว่าขบวนการของพวกท่านเนี่ยยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะยังไม่ได้เห็นราดากฤษณานะยังคงอยู่ในความรู้สึกแห่งความขังขืน But they were always in the ocean of love of Krishna. แต่พวกท่านเนี่ยอยู่ในมหาสมุทรแห่งความรักต่อราดาและกฤษณา So Krishna, he reminded the Gopīs about the time of the rasa dance. เพราะฉะนั้นกฤษณาเนี่ยก็จะเตือนจะบอกพวกโกปีให้ระลึกถึงตอนที่เต้นราสลีลา When Krishna called the Gopīs to come for rasa dance, some of the Gopīs couldn't come. And because they couldn't come, because they were stopped by their family or their husbands from coming, so they just died. They gave up their bodies, thinking of Krishna. ตอนที่กฤษณาเนี่ยทรงเรียกให้พวกนางเนี่ยมาร่วมเต้นราสลีลาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีโกปีบางท่านที่ไม่สามารถมาได้เพราะว่าโดนที่บ้านห้ามเอาแล้วด้วยความเจ็บปวดเนี่ยทำให้พวกนางหลายคนเนี่ยทิ้งร่าง So if we can be absorbed in thinking of Krishna and feeling separation, this is the quickest way to come to the lotus feet of Krishna. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถระลึกถึงกฤษณาแล้วก็ระลึกถึงกฤษณาเหมือนกับที่พวกโกปีทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นหนทางที่เร็วที่สุดที่เราจะสามารถเข้าถึงพระองค์ได้ So the Gopīs were very convinced about the feeling of separation from Krishna. เพราะฉะนั้นพวกโกปีเนี่ยก็มีความมั่นใจกับความรู้สึกในความอารมณ์แห่งความห่างเหินจากกฤษณาเป็นอย่างมาก So they used to worship Krishna in this way. แล้วพวกนางเนี่ยก็บูชากฤษณาในลักษณะนี้ And so they felt good to know that Krishna was always with them. แต่ว่าพวกเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้ยินว่ากฤษณาเนี่ยอยู่กับพวกนางตลอด So the Gopīs were very happy with Uddhava, and they began to talk to Uddhava after he'd read the message to them. แล้วทำให้โกปีเนี่ยรู้สึกดีกับอุดดบะแล้วก็พวกนางก็เริ่มพูดคุยกับอุดดบะ So Gopīs said to Uddhava, we heard that King Kamsa that is now being killed. He was always a lot of trouble for the people of the Yadu dynasty. โกปีก็จะบอกว่าพวกเราได้ยินมาว่าคัมสาเนี่ยถูกสังหารแล้วใช่ไหมมันดีมากเลยนะเพราะว่าคัมสาเนี่ยแบบว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับราชวงศ์ยาดูเป็นอย่างมาก So Gopīs said to Uddhava, this is very good news for us. แล้วพวกโกปีก็บอกกับอุดดบะว่ามันเป็นข่าวดีมากเลยสำหรับพวกเรา So we hope all the people of the Yadu dynasty are very happy in the company of Krishna. แล้วเราก็หวังว่าทุกคนในสมาชิกในราชวงศ์ยาดูเนี่ยคงมีความสุขกันมาก Krishna can fulfill all the desires of his devotees. จากการกระทำนี้ของกฤษณาเพราะว่ากฤษณาเนี่ยทรงสามารถเติมเต็มทุกความต้องการของสาวกของพระองค์ได้ So the Gopīs asked Uddhava, does Krishna sometimes think of us?
แล้วก็พวกโกปีก็ถามกับพวกอุดดาวว่าคริชนาเนี่ยคิดถึงพวกเราบ้างไหม We know sometimes he'll be with these girls or ladies from the high society in Mathura. So does he think of us when he's with them? บอกว่าคริชนาเนี่ยคิดถึงเราบ้างไหมตอนที่พระองค์เนี่ยจะทรงอยู่กับพวกหญิงสาวไฮโซที่เมืองมัทุรา We know that the women and the girls in Mathura, they're not like us village women. พวกเรารู้ว่าหญิงสาวที่เมืองมัทุราเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นหญิงสาวบ้านนอกแบบพวกเรา They are more enlightened than us and maybe even more beautiful than us. พวกเขาเนี่ยมีประกายมากกว่าพวกเราแต่พวกเขาเนี่ยสวยกว่าพวกเราเลย And the way they smile and look, all their feminine features must be very pleasing to Krishna. แล้วก็สิ่งที่พวกเขาเนี่ยการพูดแล้วก็รอยยิ้มของพวกเขาเนี่ยมันคงทำให้กฤษณะเนี่ยทรงพึงพอพระทัยมาก We know Krishna always likes beautiful women. ๆพวกเรารู้ว่ากฤษณะเนี่ยชอบผู้หญิงสวย So I think Krishna must have been caught by all these women of Mathura. กฤษณะคงโดนผู้หญิงที่เมืองมัทุราเนี่ยจับไว้แล้ว So Gopīs asked Uddhava, will you kindly tell us if Krishna sometimes remembers us when he's with all these women? แล้วพวกโกปีก็ถามก็อุดดาวว่าเธอช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่ากฤษณะเนี่ยคิดถึงพวกเราบ้างไหมตอนที่อยู่กับหญิงสาวที่นั่น And then another Gopi said, he said, does Krishna remember that night when we were in the midst of Kadamba flowers and in the moonlight? แล้วโกปีอีกนางหนึ่งก็บอกว่ากฤษณะจำคืนนั้นได้ไหมคืนที่เราเนี่ยอยู่ในป่าไม้อยู่ในพุ่มไม้กาดัมบาที่มีดอกไม้เต็มหมดกฤษณะจำได้ไหม That night when Vrindavan is very, very beautiful. คืนนั้นคืนที่วรินดาวันเนี่ยสวยงามมาก Krishna was dancing with us. ๆกฤษณะเนี่ยทรงเต้นกับพวกเรา And the atmosphere was full of spiritual energy. แล้วก็บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันเป็นบรรยากาศทิพย์มันเต็มไปด้วยบรรยากาศทิพย์ And we could hear the sound of all the foot bells. เราก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งข้อเท้า We were talking with Krishna in a very pleasing manner. แล้วเราก็พูดคุยกับกฤษณะในแบบที่ทรงพึงพอพระทัยมาก So does he remember that night? ๆกฤษณะเนี่ยทรงจำคืนนั้นได้ไหมจำเรื่องราวในคืนนั้นได้ไหม We remember that night and we feel separation. บอกว่าพวกเราเนี่ยจำค่ำคืนนั้นได้แล้วพวกเราก็รู้สึกถึงความห่างเหิน Separation from Krishna makes us agitated. ความห่างเหินจากกฤษณะเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึก It's like there's a fire in our body. รู้สึกแบบว่ามันเผาเหมือนกับมีไฟในร่างกายที่มันแบบเผาผลาญเรา Krishna should come back to Vrindavan. He should put out that fire. กฤษณะเนี่ยควรกลับมาที่วรินดาวันแล้วก็มาดับไฟที่มันเร่าร้อนในใจ Just like a cloud appears in the sky, it puts out the forest fire when it pours down rain. เหมือนกับหมู่เมฆที่เวลารวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำฝนตกลงมาที่มันจะทำให้อากาศเย็น So then another Gopi said, Krishna has killed his enemies. และโกปีอีกนางหนึ่งบอกว่ากฤษณะเนี่ยทรงสังหารศัตรูของพระองค์แล้ว
And he achieved the kingdom of Kamsa. แล้วก็กฤษณะเนี่ยก็ได้ยึดครองราชย์ของคำสะแล้วราชวงศ์ Maybe he's married now with the king's daughter. น่าจะตอนนี้เนี่ยกฤษณะจะแต่งงานกับพวกลูกสาวของกษัตริย์ไปแล้วหรือยัง And he'll be living happily with all of his friends and countrymen, family men. แล้วก็คงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเพื่อนกับภรรยาแล้วก็เพื่อนๆที่นั่นที่เมืองกรุง Why will he come to this village, Vrindavan? Why will he come back to our village? แล้วกฤษณะจะกลับมาทำไมกลับมาบ้านนอกอย่างกลับมาหาพวกเราที่บ้านนอกนี้ทำไม Then another Gopi said, Krishna is the husband of the goddess of fortune. And he is self-sufficient. แล้วอีกนางหนึ่งเนี่ยก็บอกว่ากฤษณะเนี่ยทรงเป็นพระสวามีของเทพธิดาแห่งโชคลาภและพระองค์ก็ทรงมีความพึงพอใจในตนเอง So he's not much interested. He has no business with us. We're just the gurus in the Vrindavan forest. เพราะฉะนั้นแล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงไม่มีธุระอะไรกับเรามากนะเพราะพวกเราเนี่ยเป็นแค่ผู้หญิงที่อยู่หญิงที่วรินดาวัน But he has also no business with the city gurus in Mathura. They're also not important for him. แล้วก็พวกหญิงสาวที่มัทุราเนี่ยความจริงพวกเขาก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับพระองค์มากนะ He's the super soul. He has nothing to do with any of us, here or there. พระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์อภิวิญญาณเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงไม่ค่อยมีธุระอะไรมากกับทั้งพวกเราแล้วก็ทั้งกับหญิงสาวที่เมืองมัทุรา Okay, so we'll stop here. ฉะนั้นเราก็จะวันนี้จะจบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ Are there any questions today? ใครมีคำถามสามารถยกมือถามได้นะคะ Yes, Guru Maharaj. First question from Shaya Matsi. Hare Krishna Guru Maharaj, Dandavat Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์นะถ้าเกิดว่าเราเหมือนกับว่าถ้าเราพัฒนาความคิดถึงกฤษณะเหมือนอารมณ์เดียวกับพวกโกปีอะค่ะแล้วเท่าที่เรารู้มาเนี่ยเหมือนโกปีเนี่ยเป็นเหมือนผู้ปฏิบัติมานานมากแล้วเพื่อจะไปเล่นลีลาในวินดาวันกับกฤษณะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์เหมือนเราคิดว่าเป็นโกปีเนี่ยมันจะเป็นความอหังการว่าเราไปเทียบเท่าคนที่เหมือนปฏิบัติมามากกว่าเราหรือเปล่าอะค่ะโอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ Her question is now when we try to think like Gopi in the mood of separation from Krishna but as we know that Gopi in their previous life they are a very big devotee. I mean they're being practicing a lot until they come to the level of Gopi. So if we try to imitate them or try to think like them, is that will be appropriate or we should practice some other way? Yeah, usually we want to come more gradually to the level of the Gopīs. จริงๆแล้วก็คือเราก็ควรที่จะพัฒนาตนเองให้มาเป็นมีแนวความคิดเหมือนกับพวกโกปี We have to do more hearing and chanting. โดยการที่เราเนี่ยพัฒนาในด้านการสวดมนต์เพิ่มขึ้นแล้วก็การฟัง The Gopīs, they don't have to follow any of the rules or regulations. สำหรับพวกโกปีแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับประการใด They are naturally Krishna conscious. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็น Krishna จิตสำนึกโดยธรรมชาติ We have to begin by following the rules and regulations.
แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มจากการปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับต่าง Gradually, we can come to that level. ๆและจากการที่เราปฏิบัติตามกฎระเบียบไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราค่อยๆพัฒนาตนเองมาถึงระดับหนึ่งได้ So we have to go step by step. แล้วเราต้องค่อยๆพัฒนาไปเป็นสเต็ปไป We have to begin hearing, chanting. We have to take shelter of spiritual teacher, take initiation. And then you have to remove all the anarthas from the heart, purify the heart. เราก็ต้องรับเอาวิธีการสวดภาวนาแล้วก็การฟังให้มากๆแล้วก็อยู่ภายใต้คำแนะนำของพระอาจารย์ให้คอยแนะนำทางเราชี้ทาง We cannot just jump up to the topmost level of the Gopīs. เราไม่สามารถกระโดดข้ามไปอยู่ระดับของพวกโกปีได้ในทีเดียว But gradually, you can come to that stage. แต่ว่ามันก็จะเป็นในลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยๆพัฒนา The mood of the Gopīs is internal, not external. เพราะว่าอารมณ์ของพวกโกปีเนี่ยมันเป็นอารมณ์จากภายในมันไม่ใช่จากภายนอก So you could internally you can cultivate that mood of the Gopīs. เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยเราสามารถพัฒนาอารมณ์แบบนี้เนี่ยในภายในของเราได้ But externally, you should strictly follow all the rules and regulations. แต่ว่าภายนอกเนี่ยเราก็ควรที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกๆข้ออย่างจริงจัง You should think, I'm a neophyte devotee. I don't know anything. เราสามารถคิดได้ว่าฉันเนี่ยเป็นสาวกคนใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรมา But within your heart, you should be thinking about the Gopīs and how much they love Krishna and how they feel separation from Krishna. แต่ว่าจากใจเนี่ยจากในใจเนี่ยเราควรคิดว่าเราควรคิดถึงอารมณ์ของพวกโกปีพวกนางรู้สึกห่างเหินจากกฤษณากายขนาดไหนแล้วรู้สึกรักกฤษณาขนาดไหน That should be a very personal thing, very private thing. You don't tell anybody. แต่นั้นเนี่ยมันควรเป็นความรู้สึกที่มันควรเป็นสิ่งที่เป็นความลับเราไม่ควรที่จะไปบอกใครอะไร But externally, you want to be a very strict devotee. แต่ว่าภายนอกเนี่ยคือเราจะต้องเป็นสาวกที่จริงจังมาก Carefully chanting and hearing. แล้วก็มีความระมัดระวังในการสวดมนต์แล้วก็การอ่านการฟัง Understand, Shaya? ประมาณนี้ค่ะพี่ชายา Hare Krishna, Guru Maharaj. Yes, I understand, Guru Maharaj. Thank you for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Next question from Yuna Mataji. Okay. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Impersonalists also want spiritual development. They also engage into spiritual practice, different practice, but they are not attracted to Lord Krishna, to Supreme Lord. And what is wrong in their mood in each case? Well, they don't have the mood of devotion to Krishna. That they don't have that mood of devotion. That's what's wrong in their case. They have no devotion, no feeling for Krishna. เพราะฉะนั้นคำถามของมาจีนะคะถามว่าแล้วสำหรับพวกนักคาดคะเนหรือนักปรัชญาเนี่ยแล้วก็จากวิธีทางที่เขาปฏิบัติเนี่ยเพื่อเข้าใจถึงสัจธรรมเนี่ยมันต่างจากการอุทิศตนเสียสละรับใช้หรือว่าการที่เขาจะรู้เข้าถึงกฤษณะได้อย่างไรนะคะบุญมาตอบว่าสิ่งที่พวกเขาไม่มีหรือว่าสิ่งที่พวกเขาท
และที่มันขาดไปเนี่ยก็คือการอุทิศตนต่อ Krishna หรือพวกเขาจะไม่มีการแนะนำหรือไม่มีการปฏิบัติการอุทิศตนต่อ Krishna Their motive is just simply to merge, to become one, to get into the one, enter into the Brahma Jyoti, become one. จุดประสงค์ของเขาหรือว่าจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยคือการที่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับบรหมานหรือการที่ได้กลืนเข้าไปในบรหมาน They don't have the mood of doing any devotion, of surrender. นะเขาไม่มีอารมณ์แห่งการมาปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้หรือว่าการสิโรราบต่อ Krishna But they talk about it. They talk about bhakti. They talk about surrender. But it's not real because they're so much covered by the impersonal teaching. แต่เขาจะมีการพูดถึงพระผู้เป็นเจ้าในรูปแบบลักษณะของการที่แบบไม่เชื่อในรูปลักษณ์แล้วก็พูดถึงการไม่มีอยู่จริง And if you ask them about Krishna, they say, well, we believe in Krishna, but they'll say, but Krishna is just, he's only a form of the Brahman. He comes from the Brahman. It's the Brahman which is supreme. แล้วก็บอกว่าเธอเชื่อใน Krishna ไหมอ๋อ Krishna ฉันก็เชื่ออยู่แต่ฉันจะบอกเธอให้นะว่า Krishna เนี่ยก็สุดท้ายมาจากบรหมานเหมือนกันเป็นปรากฏการณ์ของบรหมานสุดท้าย Krishna ก็จะกลืนไปในบรหมาน So they don't have the real devotion towards Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาเนี่ยจะไม่มีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อ Krishna There should be the devotion, the devotee and the object of the devotion and the process of devotion. เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้เป็นสาวกแล้วก็ไม่เข้าใจถึงจุดประสงค์ของการอุทิศตนเสียสละรับใช้แล้วก็ไม่มีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ But their thinking is ultimately Krishna is just coming from the Brahman and Krishna is not eternal and Krishna is just a manifestation of the Brahman in this world. เขาก็จะคิดว่า Krishna เนี่ยมาจากบรหมาน Krishna เป็นส่วนหนึ่งของบรหมานและ Krishna ก็จะกลืนไปในบรหมานที่เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์วัตถุ So that's a great insult to Krishna. อันนั้นเนี่ยมันเป็นการดูถูก Krishna Well, the Lord Chaitanya used to say that the Mayavadis are offensive. They're the greatest offenders to Krishna. พระองค์เจ้าใจตัญญาจะบอกอยู่เสมอเลยว่าพวกมายาวดีเนี่ยเป็นผู้ที่อาบัติ Krishna Because they're not recognizing Krishna as the Supreme Lord. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถรู้ถึง Krishna ได้ว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า They're saying it's all one. They're saying, I, you, Krishna, me, we're all one. We're all the same. แล้วก็เขาจะบอกกันว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยเหมือนกัน You understand? You know? ยูนามาจิงอ๋อ Yes, Guru Maharaj, I understand. Maybe impersonalists haven't humility. They have proud. Yes, that's also there. Yes, thank you, Guru Maharaj. It takes humility to surrender. It takes humility even to accept a spiritual master. To submit ourselves to a teacher takes humility. So the impersonalists, they also have teachers. They have spiritual teachers. You know, they also have to surrender to their guru. So that takes some humility. But they don't ultimately accept Krishna as the supreme. They don't believe in any supreme personality behind the universe. มาตจิก็เพิ่มเติมขึ้นมาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยขาดการอ่อนน้อมถ่อมตนนะกุลมาก็บอกว่าใช่อันนั้นเราก็สามารถบอกได้ในการที่จะยอมรับว่า Krishna ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้าเนี่ยคือจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนยอมจำนนสิโรราบตนเองแบบนี้แล้วก็ในการยอมรับพระอาจารย์ทิพย์ก็ต้องมีคุณสมบัตินี้เหมือนกันอาจจะพวกที่เป็นมายาวดีพวกนี้เขาอาจจะมีพระอาจารย์ทิพย์เหมือนกันเขาก็จะรับใช้พระอาจารย์ทิพย์ของเขาแต่ว่าใน
แต่ว่ามันก็เขาก็จะยังไม่แบบว่ายอมรับพระเจ้าอะไร So they say Brahman Satyam Jagat Mithya. They say only the Brahman is truth and the material world is all false. So they don't accept the reality of the material world. ดังนั้นสำหรับพวกเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีแค่บรหมานอย่างเดียวที่เป็นสัจธรรมสูงสุดส่วนโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นความหลงหรือมันไม่มีอยู่จริงดังนั้นความคิดหรือการยอมรับของเขาก็จะเป็นไปในลักษณะแบบนั้น But we say the Brahman is true and the material world is also true. It's temporary, but it's true. It exists. แต่สิ่งที่เราจะบอกกันก็คือบรหมานก็มีอยู่จริงโลกวัตถุนี้ก็มีอยู่จริงแต่แค่เป็นโลกวัตถุที่มันไม่ถาวรเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่มันก็คือเกิดขึ้นอยู่จริง It's not illusion. มันไม่ใช่ความหลง But that's what they say. อันนี้เป็นสิ่งที่เขาบอกกัน So there's always a lot of discussion between the Vaishnavas and the Mayavadis, Advaitis. They have a very different understanding from us. มันก็จะมีการพูดคุยหลักปรัชญาของไวชนวะแล้วก็พวกมายาวดีอยู่เสมอ They don't believe in the Brahman, Paramatma, and Bhagavan. They just simply say only Brahman. เขาจะไม่เชื่อในบรหมานปรมาตมาแล้วก็บากวานเขาจะเชื่อในบรหมานอย่างเดียว So they don't accept also like Atma and Paramatma. They just say one. There's only one soul. They don't accept that there are two souls in the heart. They just say one. They're not Advaitas, Advaitavadis. They just say oneness. Everything is one. There's only one soul, and that one soul is God. So we're all God. You're God, and I'm God. We're all God. แม้แต่ในลักษณะการพูดถึงองค์อภิวิญญาณเนี่ยเขาก็จะพูดแค่ว่าเราเป็นดวงวิญญาณแค่นั้นเขาจะไม่พูดถึงองค์อภิวิญญาณหรือว่าอะไรเขาจะบอกว่าแบบนี้เนี่ยคือเขาจะเชื่อในความเป็นหนึ่งหรือว่าอัดเวตญาณนะคะคือเขาจะเชื่อในความเป็นหนึ่งอย่างเดียวแต่เขาจะบอกฉันเป็นพระเจ้าเธอเป็นพระเจ้าเราทุกคนเป็นพระเจ้า But we say no, not one soul, two souls. แต่เราจะบอกว่าไม่ใช่ดวงวิญญาณดวงเดียวนะมีดวงวิญญาณสองดวง There's a supreme soul, and then there's the individual soul. มีองค์อภิวิญญาณแล้วก็มีอนุวิญญาณ And we say there's also Bhagavan, there's also Krishna, the person who is above everything. แล้วก็มีบากวาบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าที่ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง But they say, it's all one. Vishnu, Brahma, Shiva, everybody's one, and you're also one. We're all one. We're all God. แต่เขาจะไม่ยอมรับตรงนี้แล้วเขาบอกว่าไม่จริงเราทุกคนเป็นหนึ่งเธอเป็นหนึ่งฉันเป็นหนึ่งเราเป็นหนึ่งเลย So there are different teachings. We're very careful. We don't like to associate with these Mayavadi or these impersonalist people because they're against devotional service. คำสอนเขาจะต่างกันแล้วก็เราก็จะมีความระมัดระวังโดยการไม่คบหาสมาคมกับบุคคลเหล่านี้มากนักเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะคล้ายๆขัดกับปรัชญาของการอุทิศตนเสียสละรับใช้เขาจะไม่ส่งเสริมแล้วก็ไม่ยอมรับ Okay. There is one more question from Maharaj Okay. from Vaishnavi Mataji. Sorry, Mataji, you are mute. Okay. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances.
we were reading that mind is one of the energies of Krishna. So I was thinking whether we have a mind in our spiritual body also. And then I'm just trying to engage my mind in the daytime, hearing the lectures, in chanting, in cooking, like something like that. But in the night, when I sleep, I'm getting some dreams which are not Krishna conscious. So how should I understand? Like still the mind is very much contaminated. Is it like that, Guru Maharaj? Yes, you have to understand it would take some time. You have to continue your practice. Remember, you've been in the material world for many lifetimes. And recently only you've come to Krishna consciousness. So it will take some time to purify the mind. But the more we become absorbed in hearing and chanting, then actually your dreams, you will start to dream also about Krishna. คำถามเมื่อกี้นะคะถามว่าตอนนี้เนี่ยในพูดถึงในจิตใจในระดับของจิตใจตอนนี้เนี่ยมาตาจีพยายามที่จะตั้งแต่ตื่นนอนมาก็พยายามทำกิจกรรมทิพย์อยู่เรื่อยๆแต่ว่าในสุดท้ายของเวลานอนเนี่ยปรากฏว่ายังฝันเห็นสิ่งที่กิจกรรมที่ไม่ใช่กฤษณะจิตสำนึกอยู่เลยทำไมถึงเป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่าจิตใจยังพัฒนาการอยู่ในโลกวัตถุนี้อยู่หรือเปล่านะคุณมาก็บอกว่าใช่นะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นกฤษณะจิตสำนึกมาหลายต่อหลายชาติตั้งหลายล้านชาติแต่ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งได้มาปฏิบัติตรงนี้แต่แล้วเราก็ต้องพยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฟังเกี่ยวกับกฤษณะพูดเกี่ยวกับกฤษณะไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยๆสามารถปรับจิตใจของเราให้แบบคิดถึงกฤษณะในความฝันได้ด้วย Yeah, we have to bring our mind to focus more on Krishna, remembering his pastimes, constantly chanting and singing the songs about Krishna. เราจะต้องเอาใจของเราเนี่ยพยายามจะจดจ่อเกี่ยวกับเรื่องราวของกฤษณะเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของกฤษณะให้มันฟังตรงนี้แล้วคิดถึงตรงนี้ It's going to take some time to purify us because we do have attachments. Naturally, you will have attachment. You have your family and relatives, you have a child, you have a husband, you have these things. So naturally, there's some attachment there. เพราะเรามีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสามีเป็นลูกหรือของเราเนี่ยอยู่ในโลกวัตถุนี้เพราะฉะนั้นมันมีความยึดติดต่อบุคคลเหล่านี้อยู่แล้วในโลกวัตถุ But gradually, you can get freed from that attachment. The more you absorb your mind, the more you do hearing and chanting, thinking of Krishna, especially before you go to sleep at night, you try to read Krishna book or something that will help you to dream about Krishna. ก็ให้ฝึกปฏิบัติในการระลึกถึงกฤษณะไปโดยการฟังเกี่ยวกับพระองค์แล้วก็สวดภาวนาเกี่ยวกับพระองค์ให้มากๆก็แนะนำอาจจะก่อนนอนก็อ่านเกี่ยวกับหนังสือพระกฤษณะอะไรอย่างนี้แล้วก็เข้านอนตรงนี้เนี่ยมันก็จะอาจจะช่วยให้เราเนี่ยฝันเห็นกฤษณะได้ We just have to cultivate more consciousness of Krishna, to be thinking more absorbed, to be more absorbed in Krishna. And that will help us to remember Krishna more, even in our sleep. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถถ้าเราใช้จิตใจของเราเนี่ยแนวความคิดของเราเนี่ยในการฟังเกี่ยวกับกฤษณะอย่างนี้อยู่เสมอเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยคิดถึงกฤษณะได้ในช่วงบ้านปลายในตอนรอนอนก็แล้วแต่ Got 2 more questions, Maharaj. Oh, really? Yes. Okay. Yogita Mataji, you can go ahead. Hare Krishna Gurudev. Please accept my humble obeisances. Gurudev, just like Mataji was just asking, there are times, despite of experiencing such good moments in Krishna consciousness,
I keep on reminding myself that no, it's unsatisfactory. And there are times when, while chanting Gurudev, no matter how much we try, I even talk to my mind and explain to it how important it is to listen to the name of the Lord and Radharani. But again, after a couple of seconds, again, the mind starts drifting. And then there are moments that I will tell my mind, okay, you can do your job. I will continue to chant. At least the Lord in my heart can hear that I'm calling out to him. Although you are not allowing me to pay attention to his name, but he knows I'm calling out to him. I'm not going to give up. And I continue chanting Gurudev. Is that an all right attitude, Gurudev? I mean, I cannot concentratively hear, but at the same time, I know it's the mind being a culprit. Although I'm talking to it and telling it again and again, but still there are times this happens. So I just tell my mind, I'm just going to continue chanting. Okay, yes, of course. Wherever the mind wanders, you have to bring it back. You don't let it stay. You know, the mind wanders away. It's not like you leave the mind to wander away. You must bring it back. The mind wanders away from Krishna, we bring it back. Yeah. Okay, and if it wanders away again, I bring it back. Yeah. And then it continues to wander, but it doesn't matter. I still continue chanting, even if it wanders. That's okay, right? You keep bringing the mind back. Bring the mind back. Don't allow the mind to remain away from Krishna. There are times, Gurudev, that's why I'm just a bit, frustrated at times. I keep on bringing it back so many times, and it still doesn't stop drifting away. And then I just tell my mind, all right, I give up conquering you or trying to bring you back every time. Finally, Lord Krishna is your controller. At least he can hear me calling out to him. Although you're not allowing me to concentrate to hear him, but he knows I'm still calling out to him with all my heart. That is what I do, Gurudev, because I really get even tired of calling the mind back. And I get tired of even talking to my own mind, telling it again and again and again, more than 5 or 6 times. And I continue with the chanting. Well, that's your way. That's not the proper way. The proper way is to bring it back. Okay. So, all right, Gurudev. Okay. I'll continue doing that then. All right, Gurudev. Thank you. Thank you. Antaranga Prabhu has a question. Antaranga Gopal. Yes. Has a comment or question? Yes, Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Prabhupada. Thank you for the wonderful class. My question was like, normally when you hear the Krishna's pastime, the Gopis are remembering the Lord. So much on the consciousness is so much focused, right? Like, the devotion, the consciousness part is very much stressed. But when we are doing some, like maybe preaching activities or taking care of a temple or center, this preaching activities and the results become so much focused, we have to somehow, we are pushed to get some results and things like that. And then the devotion gets, when you reflect back, then you realize that, oh, I just missed it, or, it doesn't become so much of a focus. So how to have that balance and not go off track and, be after the result, or, things like that, organization, we also need that, but, how to not just be swamped by that. Well, we have to be regularly hearing the teachings and cultivating attachment to Krishna and remembering Krishna's teaching, not to be attached to the results, but to be attached to the duty, that we do our duty and depend on Krishna for the results. So it's important for us to hear these philosophical points so that we don't become overly attached to the results.
อืม Archana? โอเคเพราะฉะนั้นอันตรบุตรก็ถามนะคะ บอกว่าเวลาเราฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกโกปีกับกฤษณาเนี่ย เราก็จะมันเป็นระดับที่อยู่ในแบบว่าระดับจิตสำนึกเป็นอย่างมาก ในการที่เราจะต้องแบบว่าพัฒนาระดับจิตสำนึกของเรา ให้มาถึงในระดับนั้น มันเป็นแบบความรู้สึกความรักอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวเราเนี่ยจะพัฒนาตรงนั้นได้อย่างไรนะบุญมาบอกว่าเราก็สามารถฝึกปฏิบัติตรงนี้ได้โดยการที่เราเนี่ยเริ่มไม่ยึดติดกับผลของการที่เราเนี่ยกระทำหรือของผลของการที่เราเนี่ยปฏิบัติ ก็กระทำไปโดยที่ไม่ได้หวังผล We have to endeavor, but at the same time we depend on Krishna. Ultimately, we're servants of Krishna, and Krishna is he gives the results according to our qualifications. So sometimes we may get good results, sometimes not. But we just have to do our duty and depend on Krishna. What does Krishna want? What's Krishna's plan? เพราะฉะนั้นเราก็ทำไปเต็มที่ตามระดับความสามารถของเรา แล้วก็เซโรลาไปว่าแล้วแต่กฤษณาเลยว่ากฤษณาเนี่ยทรงต้องการอย่างไร แล้วก็ทรงอยากให้เป็นไปในรูปแบบไหน Of course, we like to see everything very nice, try to do the best we can. So we do our best, but at the same time, we have to depend on Krishna. เราก็ทำในระดับความสามารถให้แบบว่าสุดความสามารถของเรา แล้วก็ยกผลงานทั้งหมดให้กับกฤษณา And if we get good results, then we give the credit to Guru and Krishna. We don't take the credit's not for us, but the credit's for Guru and Krishna. It's their mercy. แต่ว่าผลของมันเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับเราแต่มันสำหรับกูรูแล้วก็กฤษณา And if the result is bad, then it's our fault. Then we have to be ready to take the blame. ถ้าเกิดว่าผลของมันเนี่ยออกมาไม่ดีเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของเรา เราต้องพร้อมในการที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งนั้น That's how it works. คือการทำงาน Thank you, Maharaj. Hare Krishna. Okay, Hare Krishna Prabhu. Okay, so thank you very much, Archana. Thank you, Guru Maharaj. Thank you Thank for the translation. Thank all the devotees for listening and participation. ขอบคุณสาวทุกคนนะคะที่มาร่วมฟังและก็มามีส่วนร่วมในวันนี้ And remember, Monday and Friday night, we're doing Ishopanishad. So any of you have time, you please join us on the same Zoom platform at the same time, Monday and Friday. And we're going through the Ishopanishad. ก็ขอเชิญชวนนะคะทุกคนสามารถมาฟังเกี่ยวกับคลาสเกี่ยวกับหนังสือซีเวอร์ชานิซิวปนิชัดนะคะทุกวันจันทร์และก็วันศุกร์เวลาเดิม Okay, Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Jai. Guru Maharaj ki jai.